Padâna binè'an mon bâdâ rèng matè rowa apa paghi' pas maca burda dâlâ ma' masemma' rowa. Min tadakuri jirunin bidhi salami masajda. Sè matè lakè. Sè maca binè'an, arapa makè pas nyèngghâ bâjâu? Oh. Bo, ghânèka katarètan ghulâ, makè tarètan. Jhâ' ghânèka parpani pandi'i, jhâ' mayyit rowa bânnè alebbhârâna bhâkal. Ta' paddhâng, yâ. Sampèr ro mon parpani pandi'i dâ' iyâ ro sampèr, alèt-bâlèt, pagghun, yu, bâdâ ghâmpèr dâ' iyâ, yu. Yâ. Dinah, ko' pokon ko' ngabâlâ. Ah, yâ pagghun dâ' ta' èkèdingngaghi, jâ. Mon terpaksa maca'a burda, bâjâ, adâ' bhidhâna jhâu bân semma'. Ghi' mon semma' ka mayyit, pas èsaporè nèng ducan sapa? Mon kèng jhâ' la ta' nèng didâ' sè maca'a burda. Bâjâ la. Bil Mustafa balligh maqasidana. Iyâ la, iyâ la, iyâ la. Ta' arep bâjâ. Pur jhâ' ma'-semma'. Mon binè' padâ binè'en, yâ torè. Yâ jhâ' rèng lakè' kadhâng aso'-langso'. Mon èbâli pas ngoca', "La, mon bâdâ Kè Musleh jhâ' maca'an burda, arapa? Kettat ghâllu, ro." Ah, kettat ghâllu, la sala polè. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadaratil muhtaramin, para alim ulama, para masyayikh, para pengasuh pondok pesantren, para pengasuh lembaga-lembaga pendidikan Islam, kong-langkong ajunan sè molja Kiai Haji Abdullah, Kiai Haji Ali Said, Kiai Haji Muzayyadi, tor jhughân sahibi hadhil hajah, Kiai Haji Syarif, tor sadhâjâ kiai-kiai sè laèn. Pendidikan palèng seppo nèng Indonesia èngghi ka'dinto langghâr, musholla. Sebelum bâdâ pesantren, ka'dinto dhimèn gerakan-gerakan pendidikan dâri bâbâ ka'dinto berpusat nèng è mosolla bân jhârâmbâna masjid. Samangkèn ampon bâdâ madrasah, samangkèn ampon bâdâ pesantren. Mosolla ka'dinto para rabu jhâ' sampè' tadâ', jhâ' sampè' terkikis, karna ka'dinto adalah lembaga pendidikan sè molaè lambân-lambâ' bâdâ. Bahkan diakui di dalam kitab Al-Jami' li Ahkamil Qur'an, otabâ sè èkoca' Tafsir Qurtubi, è dâlem ka'dinto bâdâ ayat, "Yu'til hikmata may yasha', wa may yu'tal hikmata faqad utiya khairan katsira." Yu'ti, aparèng, pasèra Allah, al-hikmata, dâ' ka èlmo manfaat, ail hikmah, hikmah èlmo manfaat. Bâdâ sè adhâbu, al-hikmah hiyal Qur'an. Yâ, Qur'an. Man, dâ' ka orèng, yasha'u, sè kasokan pasèra Allah. "Wa man yu'tal hikmata faqad utiya khairan katsira." Pasèra-pasèra orèng sè ampon èparèngè hikmah, berarti orèng ka'dinto ampon èparèngè kabhâghusân sè bânnya'. È dâlem ka'dinto, pas bâdâ dhâbu dâri ulama asmana Tsabit bin Ajlan Al-Ansori. Dhâbuna saka'dinto, "Innallaha la yuridul adzaba bi ahlil ardi. Fa idza sami'a ta'limal muallimi sibyanal hikmah, sarafa dzalika anhum." Bilâ Allah kasokan matorona musibah ka bhumina Allah, Èpatoron ka kènto, Bapak. Jhâ' la puting beliung. Can rèng Madhurâ la pala' taon, Gur. Iki ngoca' napa jhâ' la ongghuwân? Èngghi, jhâ' makè lè ngoca' puting beliung, orèng pagghun ngoca' napa la taon. Tèngghi. Jhâ' pon Kè Sattar almarhum soro obâ bâlâ'-bâlâ' taon. Ta' bisa. Pagghun la la'-pala' taon. Èngghi. Mala èduding bân orèng, la'-pala' taon. Otabâ kèng matorona musibah laèn. Jhâ' la paceklik, otabâ nèmor lanjhâng, otabâ banjir, otabâ tamennan ka'dinto para rabu pas ta' sukses. Ngaghâ' èpatorona ka bâbâ, èoladhi bân Allah. Èoladhi. Bilâ Allah nèka ghi' mèreng bâdâ orèng sè kasokan morok Al-Qur'an ka na'-kana' kènè'. As-sibyan. Nèka kan berarti mon sibyan panèka kan langghâr. Bânnè madrasah. Oh, PAUD ghuru, kè? PAUD ta' rèng ghi' buruwân. Anyar. Èngghi. TPQ ghuru, kè? Wah, apa TPQ? Anyar. TPA. Makè TTT laèn anyar, ko. Sè laju. Langghâr. TPA, TPQ nèka para rabu ghuru la bâdâ, sampon bâdâ metode cepat baca Qur'an. Iqra, Qiraati, kan ghuru ghi, pas buru bâdâ TPQ. Wo, mon lambâ' langghâr adâ' metode cepat baca Qur'an. Ngangghuy sistem Bâlândhâ, jhâbârân. Bâ' jhâbâr bâ, dâl ngepes du, bâdu. Matè keddhâl dut, iku. Bâdut, iku. Sanèka nambâ. Dhâddhi seppo-seppo nèka alumni ngejjhir, ngepes. Èngghi, fathah adâ', ghi' ta' tao ka fathah adâ'. Ghulâ ta' tao tan ka fathah lambâ'. Ma' tao ngajhi Qur'an, yâ. Sala tao paghi' bisa morok. Nèka ollèna ngepes nèka, dâl ngepes du. Jhâbârân. Ngejjhir iku, ngejjhir kasro. Ngesro. Èngghi. Pon. Bilâ bâdâ orèng kenceng morok Qur'an ka na'-kana' kènè', pas èpèrèng bân Allah ghi' bâdâ, sarafa dzalika anhum. Musibah sè sengaja èpatoron bân Allah, èpaburung, ènyarèyaghi kennengngan sè tadâ' rèng morok Qur'an. Berarti ghuru ngajhi ka'dinto para rabu adalah pahlawan tanpa tanda jasa. Mon ghuru laèn, ghi' bâdâ jasa. Nap, bâjârân, wah. Bân bulân bârâmpa? Paghi' ollè sertifikasi. Hah? Apa èngghi? Musleh. Ghi' ècabisi. Marè bâghi lagi, Bu. Kontra'an la marè bâghi, ghi, Bu. Èngghi, kan? Oh, jhâu. Ghuru ngajhi bân tokang pidato nè pangkat jhâu, moljâ'ân ghuru ngajhi. Ghuru ngajhi nè tas langngè', tokang pidato nè bâbâna somor. Jhâu ma bainas sama wa bâbâna somor, jhâu. Kan mangkana mon bâdâ tokang pidato sobung omor, malarat sè patahè'anna bân orèng bân bâkto malarat. Palèng sakalèyan matè, ghun. Anu ro sèdhâ, ghun. Al-Fatihah, ghun. Marè adâ'. Bi'an tomana Fatihah ka Kè Sattar. Enjâ', ko. Ta' la ngako. Marè Kè Sattar. Sèdhâ. Padahal Kè Sattar penceramah ngadâ'ân bân ghulâ. Apa polè sè neggu' emmè kènè'? Adâ'. Kèng mon ghuru ngajhi. Orèng palènga'an dâjâ nè mon bâdâ ghuru ngajhi sobung omor, sè jelas para rabu, trè-santrèna matèhaèn ghuru ngajhi, bhender? Ya. Anapa ma' moljâ'ân ghuru ngajhi? Iyâ, dâ' bâjârna rè. Dâ' bâjârna. Adâ'. Sala mon teppa' ka sè cè' apessa, pas tadâ' pètra ma'-nyemma'. Èngghi, adâ' pètra ma'-nyemma'. Jhâ' rèng mon èkabâlâ, ta' pètra'a èko. Ma' ngacuwing, kè. Kènè'è pola. Dinah jhâ' rèng sè ngèdingngaghi nèng sè konè'. Dinah ta' osa adâpa' ka sar palengnga'an, yâ. Yâ, la, dinah. Salamon èkabâlâ, ta' pètra bân bhuka, ma' kaè bhuka. Oh, jhâ' bân-sorombân rèng apètra. Tako' ta' mangan. Mon ta' mangan, ampo temmo budhu nèng. È kamma bâdâ rèng apètra temmo budhu. Mon ta' kèng cè' cerrè' nongko. Lambâ' bâdâ Kè Khotib dâri Kedungdung, Modung, Bhângkalan ngajhi ka Syaikhona Kholil. Hatam Fatihah, yulangna polè, tako' sala sangka. Hatam Fatihah, bânnè Qur'an, dâ' kè. Bânnè hatam Qur'an, Fatihah. Pèttong ayat, ghun. Hatam Fatihah, abâna Kè Khotib nèka pas mabâdâ tasyakkuran. Dâri sakèng bhungana, nyambelli sapè sacokop rèng sadhisa. Binè'an leddhu'â colon. Abbhu. Polana ngèdhing, nyambelli sapè sacokoppa orèng sadhisa. Mon capo' rèng palengnga'an, hatam Qur'an adâ' kè kama' nyemma'. Ta' teppa' ka wali murid pappa'an ta' kaè, gini-gini. Allah, para rabu. Enten ghulâ ta' èkon-pakon nèka, tan. Kèng ghulâ ngabâlâ bâdâna. Èngghi? Sènga' tidak ada pesan sponsor, adâ'. Èngghi? Kè Sarip nèka adâ' ta' to-koto ka ghulâ, jhâ' rèng bânnè nèka sè kacompo'. Cipausi. Cipausi adâ' ta' pèntor anu. Acara napa nè, Ci? Langghâr aè, kok, ghun. Adâ', ta' bânnya'-bânnya' dhâbu, adâ'. Ghulâ ghi' buru adârâ, kan? Dâri bâbâ, ro. Jhâlân tol. Jhâlân ghulâ ghi' buru adârâ. Lèbât songay. Ma' pojhur dâ' rèng mowang. Aman. Tako' enga' malem ghulâ. Malem ghulâ ngèssè pangajiân. Bâri' cè' payan, Iston. Ngèssè pangajiân nèng Banyuanyar Kidul, Probolinggo. Pas terros ka Sumberanyar, Probolinggo. Ghulâ malem berangkat dâri Probolinggo kol 0.30. Pas langsung dâpa' ka ka'ènto, mandi, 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 mangkat, pas langsung ngèssè pangajiân. Pas mangkèn ngèssè pangajiân. Pokok ta' patè tèdung, ta. Sèngko' nyaman dhâddhi tokang pidato. Yâ, mon enga' ka cabisna nyaman. Kèng è Banyuanyar nèka ghulâ sepanjang perjalanan, orèng nèka tondhâ rè kasè, ta' patè bâdâ anu, kan, ta' patè bâdâ jeddhing, anu. Mandi è songay. Ya Allah, ta' èabâs dâ' remma. Èabâs dhusa. Yâ, Pak, la mella' ètèk kènè. Mella' ta' patè sara ro dhusa, dâ'. Yâ, jhâ' ko' ghi' bârâs, Bu'. Mata ko' ghi' ta' tarahum. Ngara makè tarahum mon urusan jârèya, enjâ' ko' ghi' bârâs. Ma' bâdâ ma' kaè dâ' iyâ rè, ko'. Bâ ma' kaè sako bânnè manossa, Bu'. Jhâ' mon rèng lakè' pagghun jârèya bur-lèburna, ta' iyâ, Ka'? Mala mon bâdâ orèng kanto, pas ngoca', "Ghulâ makè bâdâ rèng raddhin lèbât è adâ'na ghulâ, ghulâ ta' terro sakalè." Sontik ro ta' bârâs, Bu'. Ghi' buru ghulâ bân Ji Fauzi. Ji Fauzi, ghulâ, "Acara napa, Ji?" "Èngghi langghâr, Ghuru, ra, èko ghun malolo." Èngghi, ghulâ dâpa' kanto padâ ta' tao ka judul jâ. Pon ngabâs è budi ghulâ, tatemmo bâdâ foton ghulâ ngangka. Mangkana nèka temmo alumni. Oh, temmo alumni. Oh, berarti ko' kodhu nerrangaghi bab mosolla ghâllu. Nèka pendahuluan. Dhâddhi berarti Haji Syarif panèka mènangka pahlawan tanpa tanda jasa. È ka'dinto panèka para rabu ghi' tadâ' musibah. È ka'dinto ghi' pasalamet bân Allah, ghi' barokana ghuru ngajhi nèka. Èngghi? Èngghi. Ta' osa ngoca' amin, jhâ' ta' salamet, capo' ghuru ngajhi, rè, Bu. Ghun karè mèkkèr ghulâ bân sampèyan, dâ' remma sè èbâlâkka ka ghuru ngajhi. Iyâ. Mangkana ghuru ngajhi nèka barokah dhunnyana bân Allah. Makè la ta' patè andi' kalakowan, barokah. Barokah. Torè, ghulâ tanya. Congo' ru-ghuru ngajhi. Andi' lako napa jhâ' tadâ'? Jhâ' èajhâk alako bân orèng padâ todus sè ngajhâk alako pola kalè kadhung ngoca' makaè. Padâ arè ngalako, arè ngajhâk jârèya, Pak. Kèng pabarokah bân Allah. Barokana napa? Qur'an. Pokok mon aladhinè Qur'an, èpabarokah bân Allah. Buktèyaghi, pon. Mon aladhinè Qur'an la barokah, insyaallah barokah. Yâ, mon jhâu dâri Qur'an ta' bisa, nèng. Yâ, kaulâ bân sampèyan panèka mènabi dhâbuna Allah èarghâi rajâ manfaat. Ghân Yasin bhâi la mateka hajat. Dan mangkana orèng ka'dinto panèka sorat favorit, jhât sorat Yasin. Makè la malem Jum'at, arè Jum'at soro maca sorat Kahfi, ta' èbâca jâ, Yasin bhâghus. Kan bânnya' makè rèng ta' tao maca Qur'an, mon maca bâcaan Yasin noro' akebbi. Bânnè apal rowa, la biyasa. Coba ocol kadhibi' ta' rèng salbut. San la dâpa' "In kanat illa shaihatan wahidatan" padâ ta' ètemmo rowa. Apa ta'khudzuhum, apa fa idza hum, apa lika adâ' polè. "Subhanalladzi khalaqal azwaja kullaha," pas kennèng bâca, "Subhanalladzi biyadihi malakutu kulli syai'in wa ilaihi turja'un." Yâ pas sadaqallahul adzim jârèya. Yâ lekkas marè. Yasin. Aduh, alhamdulillah. Nah, mangkèn ghulâ matora, anapa ma' pas bâdâ temmo alumni? Lambâ' temmo alumni ta' patè bâdâ, Pak. Adâ' pertemuan alumni, adâ'. Mon santrè seppo, adâ' mo temmo alumni, adâ'. Anapa? Orèng lambâ' tadâ' temmo alumni, polana cè' segghutta cabis ka kiyaè. Mon mangkèn para rabu, mon ta' èberri' temmo alumni, ta' kèra bâdâ rèng acabis. Ta' kèra enga' ka kiyaèna. Ma' dhigghun ka ghuru langghâr, jhâ' makè kiyaè pesantren ta' tao ècabisi. Bhender? Nah, ta' rèng ngako. Ngako. Padahal mon sanyama ghuru nèka sè ngèrèm setrum. Nè, lampu rè. Jhâ' theng-maghâtheng rè. Nèka sè pas odi' bânnè kèng polana èkawirid. Pasaktè'èn rèng kanto panèka. La pas kawirid torè maca'aghi Ya Hayyu Ya Qayyum. Mangkèn dâlâ ngolpa jhilân ta' kèra odi' jâ. Ongghu, yâ. Napa sè pas odi' panèka? Ènyarèyaghi kabel. Èsambhung bân napa? Èsambhung bân sè ngèrèm setrum. Kamma? Rowa, diesel. Sèra diesel kassa'? Ghuru. Sèra diesel kassa'? Ustad. Kèng bilâ la tèra aghâ' panèka pas kaloppaè ka diesella. Wa, èdina kadhibi', wa. Adâ' rèng enga'. Mè' pas bâdâ rèng enga' ngèssè'na bensin, ngèssè'na solar. Adâ'. Arapa? Tèra. Sound system. Arapa dhika para rabu? Mangkèn dhika ma' pas ta' èkèdingngaghi ghuru sè nyama diesel. Essona polana odi' la nyaman. Coba rè, bâh, matè. Bruk, sound matè. Napa sè èlonca'è? Diesel. Pangoca', "Huh, jhâ' diesel Cèna èyangghuy." Yâ. Nah, iyâ ghi' makè nèng imtihan, no. Coba mon imtihan, mon bâdâ panobatan bintang tauladan. Opo, kajâ' mapoko' MC. Untuk acara selanjutnya, penobatan bintang tauladan. Gitu, lè' bârâ', lè' bârâ' pegghel. Dia lahir dari satu keluarga yang harmonis. Padahal eppa'na bân embu'na atokar malolo. Dia lahir dari satu desa yang sejuk, iku, è dimma bâdâ Madhurâ sejuk. Jhâ' iyâ marè ojhân pagghun potton, yâ. Dia adalah, iyâ, matetteng. Nanda Arimbi Marina Pasa. Embu'na Arimbi Marina Pasa'an. Putri dari Bapak Misnadin. Dimohon kepada Bapak Misnadin dan Arimbi Marina Pasa untuk menaiki pentas kehormatan. Adâ' èlang kèyaèna. Pak Misnadin. Sallatera adâ' iyâ, Pak, ngoca', "Pilih." Wah. Sala berri' hadiah kèyaè, Pak, parèksanè. Ana'na sampèyan nè, Pak Misnadin. Èngghi, kèyaè. Kelas berapa, Pak Misnadin? Abdhina padâ ta' onèng, kèyaè. Yâ, ghun ngala' nyama jadi. Jâgâ kellas ana'na ta' tao. Dhâddhi lakar sanèka. Lah, mangkèn ghulâ bân sampèyan torè bhung-sambhung ka ghuru. Nga'-enga' ka ghuru. Ghuru ngajhi, pas ngoca', "Jhâ' ghun ghuru ngajhi," jhâ' ngoca'na ghun. Ghuru ngajhi rè palèng molja. Syekh Abdurrahman As-Sulami lambâ' morok Qur'an, sampè' dâlâ nonno' nga' nèka. Patoju'na dâlâ ta' sèpa', èsoro ambu bân ummina, bân anona, bân pottrana. "Ambu, Bâ, ambiyân, Bâ. Ambiyân la ta' sèpa' patoju'na. Jhâ' ghi' la morok Qur'an bhâi." Napa ca'èpon? Dhu, enjâ' ko' ta' ambuwâ. Anapa? Engko' terro dhâddhiyâ manossa sè palèng bhâghus è dhunnya. Polana Kanjeng Nabi adhâbu, "Khairukum man ta'allamal Qur'ana wa 'allamahu." Palèng bhâghussa bâ'ân orèng sè ajhâr Qur'an bân sè ngajhâri Qur'an. Dhâddhi sè palèng molja acara mangkèn nèka bânnè imtihanan. Napa? Acara langghâr. Allahumma sholli ala Muhammad. Mangkana mon èkaraè, èkaraè Sumenep. Nèka mon Fatihah sè nèka, mon terro normal jhâ' sampèyan. Nèka èdingngaghi. Yâ, èbherri'na. Ta' osa acabis ka ghulâ. Ngempong ka Kè Sarip. Yâ, èdingngaghi. Mon Fatihah jhâ', ghulâ ghulâ malem. Fatihah èatorraghi dâ' rèng seppo duwâ' kaulâ. Bârâmpa bighi', pon? Duwâ'. Fatihah èatorraghi dâ' rèng seppo lakè', rèng seppo duwâ'ân lakè' dân kaulâ. Bârâmpa, pon? Fatihah èatorraghi dâ' rèng seppo duwâ'ân embu' dân kaulâ. Bârâmpa, pon? Fatihah dâ' ka ghuru ngajhi kaulâ. Bârâmpa? Pètto'. Sapa ngoca' bellu', jâ? Pètto'. Pangoca'. Fatihah èatorraghi dâ' ka mattowa duwâ' kaulâ. Tambâi polè. Dhâddhi, akhèrra pètto' bân pètto' bârâmpa? 14. Pas maca Fatihah, 14 kalè. Anapa? Karena ghânèka sè palèng berjasa. Rèng towa duwâ', ta' osa bahas, jâ. "Laulal aba ma kanatil abna," jâ' sakèng tadâ' rèng towa ta' kèra bâdâ ana', bhender? Mangkana ana' nèka dhâng-kadhâng para rabu cè' korang ajhâr ka rèng seppona. Kè'-nyakè'è malolo. Mangkana ghulâ mènta tolong ka pa'-bapa', bu'-embu' ka kanto. Empèyan mon andi' dhunnya jâ' bâgi kabbhi ka ana'na. Ta' mèlo jâ'. Haram ta' mèlo. Andi' sepeda motor pa'-empa' ana'na, pa'-empa' pas nyamaè ana'na kabbhi. Mon ta' adhârâ' empèyan. Adhârâ'. Pas ètanya'aghi, "Bâ ma' èsambi kabbhi?" Tanè bâgi ghulâ èko. Empèyan mon andi' dhunnya, arta 5 hektar, 4 hektar bâgi, sahektar tegghu', tako' bâdâ sakè' ghâringnga. Ana' nèka mon ghun nyombhâng nèng sajuta, dâlâ para' dâpa' sakampong sè ngabâlâ. Hi. Kèng mon rèng towa nèng makabin ana' sampè' ngabi' 200 juta, 300 juta, jâ, ta' patè kèr-pèkkèran. Aghâbâyaghi romana ana', jâ, ta' mènta bâlessan. Bhender? Ana' èpakabin ngabi' 100 juta, è dimma mènta bâlessan? Jâ, enjâ'. Kor sè pentèng ana'na sè kaduwâ, lakè binèna, kènto patarèsna. Ghu-lagghu bilâ mandi la tas-kettassaghi obun papaddhâng ka eppa'na. Ghuru pas ngoca' eppa'na, "Pona otang èko." Padahal ghi' ta' majâr sakalè. Enga' ngara ka sè mapona otang rèya. Mon eppa' bân embu' nè la ngalaèn. Andi' roma, kamar nèng duwâ'. Ana'na la marè akabin kabbhi. Aro ngallè ro ka budi, dâmma, ka dâpor. Sampè' binèna pas ngoca', "Cellep ta' iyâ, Ka', tèdung è dâpor." Sokkorè. Orèng sè terro cellep terro mellè AC, engko' bân bâdâ la komigi la dâ' AC ma'-nyemma'. Kanèkowa, ana' satèya macellep èkowa. Iyâ, macellep, macellep bâdân. Jhâ' orèng sè namen bhâko lem-malem sè ta' lè-molè ro dhemmi ana', bânnè dhemmi abâ'. Jhâ' orèng kadhâng abâ' ta' sempat sè asalèna kalambhi, ta' sempat sè asalèna sarong. Kè mon ana'na, èsalènè mon. Èngghi. Dhâri sakèng pèlakka ka ana', mon urusan ana' èlabân makè bârâmpa bhâi, kè mon urusan madrasah nyorot. Coba nèng è Taposan pas mabâdâ acara karnaval. Bubu, ghâjâ' sè dandani. Èpon pa' rèn-jhârânan. Nyèwa katentenan sè mi-kemmi dhibi' ro. Ètanya'aghi, "Ngabi' bârâmpa jârèya, Bu'?" Èko, "Ngabi' 3 juta." Bu, ma' cè' larang, pas ngoca'. Bu, mon kabhungan ana' ta' nèng poro pèssè 3 juta jâ lè, èko. Pas ngoca' ghânèka. Mon SPP sè 10.000 ma' ta' majâr bân Bu', èko. Bâdâ orèng kanto makabin ana' ngabi' 100 juta pas èentarè bân kèyaè. Katakanlah pas èlèngghi bân Kè Said, ngabi' bârâmpa ana'na jârèya persiapan? 100, Kè. Dâ' iyâ pola, iyâ. 80 juta kabbhiyâghi, 20 juta bâghi ka masjid. Malè barokah. Wah, ghâjâ' laèn, Kèyaè. Ghâjâ' laèn, Pak. Kabbhiyâghi, iyâ. Terutama mon binè'an, mon makabin ana'an, kan kabbhi bâdâ. Sè mellèya seragam. Ghi, agam seragam, sih. Aduh, apa kapel? Aduh, Pak kapelan. Agam seragam nèng dâ' iyâ rowa. Sè lakè' ta' èsalènè. Sarongnga pagghun teppa' ka sarong sè cè' sabbhâr rowa. Gajah Duduk la ta' jâgâ sakalè. Adhu, mon binèna, ya Allah, sè dâ' iyâ, dâ' iyâ. Adhu. Nah, glowing. Glowing nasè' ghuring. Mangkana, dârè, bâli polè, ghi, bâli polè. Fatihaèn. Sampèyan makè ta' rèng-parèngan apa ka Ji Sarip, Fatihaèn. Du'aaghin, dhâr lanjhâng omor, dhâr sehat wal afiat. Keluarga besar dhâr lanjhâng omor, sehat wal afiat. Mon kadhâ' nèka sampèyan pèlak ka ghuruna Fatihah malolo ta' bu-ambu, insyaallah sampèyan bhâkal èpalancar rejhekkèna. Buktèyaghin, oca' ghulâ pola mè' kèng sala. Rèng seppo duwâ'ân patobu dâri Fatihah. Rèng seppo duwâ'ân patobu dâri istighfar. Poko'na pakenceng sampèyan. Sè narèma rejhekkè. Jhâ' mangkèn èghâlik tabâlik, Pak. Acabis ka asta-asta bâdâ Pa' Mandhâman, keppa'an kembun ta' tao entar. Dhâbuna Kè Sattar, rè, pas salipan dimma rè, to, iku. Bânnya' ta' bânnya'? Bânnya'. Paèkowa. Ghulâ, Kè, èkowa. Kèng ta' tao sa-Fatihah, Kè, mon keppa' kembu, Kè. Èbèrri'na modâ bân ghulâ. Sampèyan mon ta' tao nèka para'-sara' ghâllu. Lah, iyâ, yu. Nèka kobhurân, ta' ghi? Yâ, enten bânnè nèka lèncak. Nèka kobhurân. Ghun angghep rowa, ra. Kobhurân eppa'. Sampèyan ngolok salam ghâllu. "Assalamualaikum," sanèka. "Ya ahlal kubur," sanèka. "Warahmatullahi wabarakatuh." Iyâ. Ta' osa jhâng-lanjhâng, jhâ'. Paghi wa inna insyaallah bikum lahiqun. Wa antum lan wa ta' apal, jhâ'. Jhâ' lambâ' ta' sakola. Dhinèng ngala' bâdân bhâi. Marè sanèka, Bu', pas maca Fatihah sampèyan. Bârâmpa kalè? Sakalèyan jhâ' nya'-bânnya'. Pas sataonna, marè maca, angka' tanangnga. Ya Allah, bâcaan sè ghi' bhuru ghânjhârânna atorraghi ka eppa' sè sobung omor bân sadhâjâna ahli kobhur sè bâdâ ka'dinto. Al-Fatihah. Pas molè. Dâpa', dâpa'. Dâpa'. Bâh, Fatihah ghulâ sakalèyan, Kè Musleh. Ma' pas ahli kobhur mèlo kabbhi. Mèlo bârâmpa, Kè Musleh? Sarap-parapat èbâng. Adâ'. Dâpa' saparapat. Jhâ' èpon dâpa', dâpa'. Nèka dhâbuna Ibnu Hajar Al-Haitami dâpa'. Arapa polana? "Fahuwa laiqu bi sa'ati rahmatillahi ta'ala." Arèya lebbi pantes dâri sakèng lowassa rahmat Allah. Rahmat Allah nèka lowas. Ta' bisa ghun pang-lowangè ghun Fatihah nèng sakalèyan. Dâpa', dâpa'. Entar ka astana. Sabâb nyèng Mukhtarul Ahadits èsebbhuttaghi, sapa orèng sè kaloppaèn adu'aaghi rèng seppo duwâ'ân, maka orèng jârèya èjhâmin bân Allah èpeggâ' rejhekkèna. Peggâ'. Sè la ta' lancar rejhekkèna, pas nyala'aghi Allah. Pas kodhu ngoca' sanèka, ghuru. Mara ko' korang apa? Ko' can soro maca shalawat nariyah 4444, tang dhi' dâlâ talambâs ka 5000. Ma' adâ' apa, ma' adâ' apa. Engko' can soro abhâjâng, bhâjâng duha, tang dhi' dâlâ ta' ètemmo raka'atta, ko'. Yâ, mon ta' ètemmo raka'atta kan ta' abhâjâng. Mara ko' ma' adâ' apa, ko'. Jhâ' nyala'aghi Allah, jhâ'. Berarti bâdâ sè konslet jârèya. Mon bâdâ nèka lampu nèka odi', sound system ta' odi', dhinèng diesel odi', kan berarti bâdâ saluran sè pegghâ'. Berarti bâdâ sambungan sè pegghâ'. Napa mungkin sambungan sè pegghâ'? Ta' enga' ka rèng seppo duwâ'ân, ta' enga' ka ru-ghuruna. Ghuru nèka bâdâ tello'. Ghuru bâdâ tello'. Sè ngalahèrraghi. Maaf, ghi, rèng towa nèka bâdâ tello'. Sèttong, sè ngalahèrraghi. Duwâ', sè makabin. Tello', sè ngajhârin èlmo. Wa huwal afdal, sè ngajhârin èlmo ka'dinto sè lebbi otama. Dhâddhi rèng towa nèka bâdâ tello', sè ngalahèrraghi, pa' embu' berarti. Duwâ', sè makabin, mattowa lakè', mattowa binè'. Mangkana sampèyan jhâ' ngal-bângal ka mattowa lakè', mattowa binè'. Pangoca', "Napa, Kè? Jhâ' ta' noro' makanè ghulâ. Ta' noro' nyosoè ghulâ. Ta' noro' abiayaè ghulâ." Bâ sè kapolong tèdung ru sapa sè abiayaè? Ma' rasa raghâllu. Dhu jhâ' lakèna bherri'na pèssè ka embu'en, osa tek-ngètek dhâri binèna. Bâdâ? Oh, dhu bânnya'. Bânnya', bânnya' ko'. Mon parlo wah cè' pèlakka ka embu'en, bâ ngoca' binèna, dhu ma' ta' kabin bân embu' nèko. Oh, ya Allah. Orèng binè' kadhâ' jârèya pas pabâli. Enta' katomanè, sako tadâ' rèng binè' polè, yâ. Èngghi bhender, ghi? Jhâ' makè bâ'-jubâ' kadhâng ko' pagghun nemmo. Empèyan makè bâ'-jubâ', mon rèng lakè' pagghun nemmo, makè nyarè apa pagghun nemmo. Mangkèn rèng binè' jhâ' ngès-bengngès. Halo, empèyan mon terro jhâjhâ'â, sè lakè' ghuru mon arè' berri'na kambuwân, bâgi, torot, malè barokah empèyan. Adhu, ghighir. Pangoca', aberri'na polè. Mattowa lakè', mattowa binè'. Kèng ghulâ matoro'a ka sampèyan, wahai para mattowa. Sampèyan mon terro ta' èghâbâghân bân mantona, jhâ' dâ'-bidâ'âghi manto soghi bân mèskèn. Wah, kopa' è budi wa kara. Cermet ngara dawa. Jhâ' dâ'-bidâ'âghi manto soghi bân. Ro la padâ manto. Kènga'è. Aro la berarti lakèna otabâ binèna ana'na sampèyan, berarti la ana'na sampèyan. Mon èbher padâ-padâ terro soghi. Enjân rèng compo', mon nasab padâ, lè', kèng nasib ta' padâ, ko'. Cacana kaka' ghulâ ghânèka, mon nasab padâ, ko', mon nasib kèng ta' padâ, ko'. Ta' bhender, ghi? Apa mon pangaterro padâ, ha? Kèng pangaro sè ta' padâ. Mon pangaterro padâ, pangaro kèng ta' padâ. Kèng ghulâ mènta tolong sampèyan sè kèng mèskèn, ta' osa nalangsa, ta' osa sakè' atè, ta' osa ra-sara ghâllu, pasabbhâr, karna sampèyan ghu'-lagghu' mènabi maso' sowarghâ. Ètakdir bân Allah kor sabbhâr, sampèyan bhâkal maso' sowarghâ 500 taon sabellunna rèng soghi. Wuh. Allah. La temmo maso' kaadâ'. Sè soghi maso', wah, buh, ma' bâdâ bâ'ân. Wah, abit ko' la jhi. Ollè bârâmpa taon? Wah, abit ko' la jhi. Wajan sè soghi, ma' maso' kaadâ' pon. Mellang jhi. Jhâ' engko' neng dhunnya bâ'ân terro apa bhâi tekka hajhât, engko' dâlla matè èbher. Yâ dinah ghântèna jhi, Gus. Kenna'an nang tennang. Bâdâ bidadari, yâ. Wo, ngabi empa' kaulâ, jhi. Raddhin, wo, raddhin, jhi. Bânnè, la, Gus. Jhâ' ngènom aèng ro paddhâng, jhi. Pakata apa, ta, yâ? Jhâ' bidadari can, Pa'. Mon acopa ka aèng tasè' sè accèn, pas tabâr, Pa'. Huh. Mon rèng binè' palengnga'an. Copana rè ghun pareddhu ka tambhâna budun, wah. Kan mon temmo budun, pas ngoca', "Tambâi copa bâceng." Kan iku, ah. Padâ iyâ, sabâ neng anu, leddhu', Pa'. Enjâ' makè buduna cermet sè ngèdingngaghi, Pa'. Allah, thank you. Mangkana. Bâdâ Talaga Kausar, bâdâ jiwa dusa. Mara ko' mangkat entar, wa. Bo, jhâ' bân surembân, jhi. Lèbâr dinna'. Mara ngosa ngajhâk engko' jârèya. Si. Kèjhâ' magawat, mèskèn. Mangkana sampèyan pasabbhâr, sabbhâr. Dhunnya nèka padâ bân nèka, nèka, yu, yu, apa sè, yu, èdingngaghi, padâ bân rè. Arè. Aèng. Aèng nèka ta' pernah neng-enneng neng sèttong kennengngan. Nèka asal dâri sombher, mangkèn ngallè ka butol, wala ngallè ka gelas, sakejjhâ' aghi' ngallè ka colon ghulâ. Kan dâ' iyâ, rèng. Aro lambâ' ta' andi', rowa. Satèya, soghi, la. Aro lambâ' rèng bu soghi, rowa. Satèya, tompes, la. Dhâddhi, sampèyan sè ghi' ta' soghi, dinah, dântè' giliran. Heeh. Dâr dhuli mèlo giliran. Iyâ, yu, pola mè' sampèyan sè ta' soghi, pola ana'na ta' soghi, pola ko' amè'. Kèng ghulâ mator ka sampèyan, nèka sèttong, nè. Sango ghulâ ka sampèyan. Syukuri apa yang ada dan jangan berpikir sesuatu yang tidak ada. Sè bâdâ sokkorè, sè tadâ' jhâ' pèkkèr. Ma'lè ta' ghering, sampèyan. Orèng ghering nèka dâri nèka, nè. 80% dâri pèkkèran. Mon dhâ'ârân 20%, ghun. Sampèyan makè andi' darah tinggi, kakan satè, kor jhâ' bi-talebbi. Engko' dua tusuk patèrès. Wah, aduh. Patèrès. Sè pentèng ta' bi-talebbi. Kèng mon pèkkèran, langsung dâteng panyakèt, Pak. Bâdâ lakèna empèyan andi' panyakèt darah tinggi. Ngaghâ' ngakan satèya nganga bân empèyan patakerjhât, sènga' komat. Arowa satèyan ghi' ta' èkaèl, dârâ nongghâ kadâ' la. Anap, ngejjhit. Orèng nè mon berrâ' pèkkèran, ta' ghi. Mangkana orèng jhâ' ko'-tako' malolo, ommat jhâ' ko'-tako'. Mangkana ghulâ mon apidato nèka, pastè bi' ghulâ èsellingè aghâjâ', sabâb sè ngèdingngaghi ro dâri romana la masalah malolo. Otang, iyâ. Mèkkèrè sa'-sessa'an nga' satèya ta' lem kerrèng. Ra'-kora'an nombuk. La, dâ' remma. Panjhâ' dâ' remma panjhâ'. Panjhâ' dâ' remma can ghi, Bro. Oh, panjhâ' dâ' aèngnga. Èngghi. Sè lakè' dâ' iyâ kèya. Kreditan la dâpa'. Kabbhi bâdâ. Ah, mon pas dâpa' ghulâ pangajuwân pas ghighir malolo. La pas dâ' laèn sè ghâbânta ghulâ. Naraka malolo. Adâ' arebbhâ dhika sampèyan, kecuali naraka. Ngoca' sè bâbâ rowa, san-mèsan. Mangkana èghâjâ'i bi' ghulâ. Sè èghâjâ'i kan sampèyan pèdhâ nèka kanto nèka, pèdhâ seggher, pèdhâ seggher. Èngghi. Nèka pon. Palèng nèka parasaan sampèyan ghi' ollè nèng 20 mennit, congngo' para' sajjhâm la. Anapa? Ta' èghâressa. Karna jhât sanèka perasaan merubah keadaan. Orèng nè mon parappa'na bhunga, makè la abit, arassa sakejjhâ'. Kèng mon parappa'na ta' bhunga, pèkkèrra makè sakejjhâ' aromasa abit. Bhender? Iyâ, kok. Mantan anyar ro samalem. Jhâ' rèng a-lockdown. A-smackdown. A-lockdoor. Jhâ' samalem. Yang siang ma' nyaman, rè. Arapa? Perasaan merubah keadaan. Mon tè-dântè'an, wuh, menunggu itu adalah pekerjaan yang paling membosankan, terutama menunggu kepastian. Endâ' apa enjâ', dâ' iyâ, ro? Kèyaè rè rabuwâ apa enjâ', dâ' ngètèk ki buru, ro, kota-kota dhuli dâteng. Jhâ' ghulâ jhâ' ajhânjhi kol 2 ka Ji Fauzi. Ghulâ polana ghi' buru dâteng dâri Jhâbâ. Kèng enten nèka dâteng. Yâ, ajhâ' la dâ' iyâ nè. Yâ, akhèrra sè arghâ tokang pidato rè mon ghi' ta' dâteng, telpon malolo. Marèn san lamone adâ' dâri pon telponan. Sè Probolinggo malem adâ' dâ' nelpon ka ghulâ, jhâ' la dâpa', jhâ' la tapengsor, jhâ' la dâ'. Ya, sè pentèng la padâ bârâs, sehat walafiat. Thank you, Pak Gi. Pon, Allahumma sholli ala Muhammad. Kèng ghulâ matoro' ka rèng seppo panèka sè bâdâ, wali santri sè bâdâ. Napa ghulâ sè matoro' ka sampèyan? Empèyan selaku rèng seppo, ana'na nèka ta' langkong jhughân jâgâ'âghi jhâ' paraddhuwâghi ka ghuru ngajhi. Ghuru ngajhi nè sakejjhâ' ghun sè apolong, empèyan sè lebbi abit. Mon lambâ' ghuru ngajhi, bu, nyaman nè. Èdhântè', èdhântè' napa? Èdhântè' santrè. Sebelum maghrib santrè la dâteng. Anapa? Sapowan, è adâ'na dâlemma kèyaèna. Masjid, ngghi, èsapowè. Wa' jeddhingnga kèyaèna, èyessè'è. Lambâ', lambâ'. La malem, ngènep. Ghu-lagghu, ngajhi polè. Lambâ', lambâ'. Samangkèn laèn, pon. Sampè' ra'-para' maghrib, na'-kana' adâ' sè dâteng. Kèyaè nga'-lènga'an. Deng-dâtengnga nyambi pentol. Pas colon possa' dâri saos, dinana ro. Heeh, pentol la èbâddhâi plastik. Èngghi. Plastik ma' èbuwâng, èbuwâng dâmma? Èbuwâng è adâ'na mosolla. Sè sapowan sapana? Ya kèyaèna bân bu nyaèna. Arè nyamana santri zaman now. Mon lambâ', laèn makè santrè pondhuk. Jhâ' ka bârâ'. Neng-neng ta' ka bârâ'. Mon mangkèn, jhâ' ka bârâ', pangoca'. Bâdâ apa è bârâ', yâ? Esso mangkèn. Makè ustad èdâng-bâdâng. Kè Hasyim Asy'ari Jombang, muassis Nahdlatul Ulama. Lambâ' ghi' mondhuk è Syaikhona Kholil, pernah èpakon ponyapo, sapowan. Nèka sampè' para' saarè sapowan, Pak. Èsoro ambu. Allah, wa' mandi wa' kana'. Ya Allah. Aèng barokah, rè. Iyâ, kèng lancar rejekkèna, mèyan, Pak. Oke, mon ta' ibadah iyâ ngampol la. Kiai Hasyim Asy'ari Jombang nèka para. Cè' nèser kaulâ. Duh, ya Allah. Wa' emba, wa' polè capo' ghibân, Pak. Adhu, nèser kana. Yâ, dâ' remma sapa sè maojhân? Yâ, rèng Allah. Yâ, dâ' Allah sè aparèng. Mon dhâbuna Kè Mawardi, bârâ' lèkè dâ' remma. Mon bâdâ rèng ghâ'-nangghâ' ojhân, nèka berarti tandhâ rejekkè lancar. Kè Mawardi, bârâ' lèkè. Èngghi. Ah, wah, èngghi berarti kèng lancar arè, terutama sè capo' rè. Cora' ngennèng arèsan, bân balako. Iyâ, ghâllu, ra. Yâ, pola mè' kompoy ngennèng, paè berri', bân, Pak. Dari santri zaman now. Santri nga' mangkèn, dhâggi' pon nga' nèka. Dhâddhi butuh ekstra sabar. Mangkana mon na'-kana' kènè' panèka samangkèn la ta' ollè entar ka langghâr, ta' ollè entar ka masjid, kaulâ yakin 20, 30 taon sè bhâkal dâteng masjid bân langghâr ta' kèra bâdâ essèna. Bhender? Mangkana kaulâ palèng ta' setuju mon bâdâ tolèsan, è masjid dilarang membawa anak kecil. Ta' setuju kaulâ. Berarti 20 taon sè bhâkal dâteng masjid adâ' essèna la. Mon bâdâ na'-kana' molodhân, èajhâk. Bâdâ kagiatan pangajiân, èajhâk. 20, 30 taon bhâkal dâteng, palèngnga'an nèka molodhân ghi' bâdâ. Makè la pas bâdâ aliran-aliran sè ta' endâ' ka molod, ta' kèra kèdingngaghi. Nèka sè bâbâ panèka ghu tao ka dalilla molod, kè mon bâdâ molodhân ma' nèng è adâ'. Tao ka dalil? Ta' tao. Ma' lebur ka molod, molaè ghi' kènè' amolod. Jelas? Kaulâ palèng ta' setuju tan mangkèn nèka pon. Lalesso. Adebat bân orèng sè ta' endâ' ka molod. Bâdâ orèng, nganggep la orèng NU, alèm, pas adebat bân orèng Wahabi. Ka'dinto para rabu pas adebat. Tadâ' ghunana. Sè Wahabi pagghun ta' endâ' ka molod, sè NU pagghun endâ' ka molod, yâ padâ tadâ' ghunana kèya. Pagghun thèng-mathèthèng nyambi kètab atong-protong. Mon kaulâ asal siap aperrang, asal. Sè mangkèn jhâghi pon, tadâ' ghunana. Dâ' remma NU nèka mon terro konsistenna, eksistensi NU nèka mon terro hebatta. Pagghun NU nèka bânnya' anggotana, pagghun. Dâ' remma carana? Anèka. La apa bâdâ molodhân, dâ-ngodâna ajhâk kabbhi, noro' kabbhi. Nèka insyaallah terros bâdâ. Nèka napa? Molaè ghi' kènè', è ka'dinto pon èrekkam rè, bân trè-satrè rè. Arè, rè, rè, rè. Cora' katondu, cora' apa? Bisa mellè pentol, sa? Iyâ, Pak. Iyâ, bâdâ pang-pang, iyâ. Ghâghâ, moncong. Lepas tadâ' berkat depan, jadi. Adi sini gini, ini sini gini. Aro, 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 aro. Tao apa sè congo', ro? Ro, gua HP, jadi. Gini kenapa noro' gini? Molodhân gini. Lepas noro', bâdâ acara nganèka noro'. Gini ka maso' ka otaknya, direkam oleh otaknya. Ghu-lagghu san rajâ, ta' osa soro pagghun lebur ka molodhân gini. Bhender, ghi? Karna mon ghi' kènè' nèka padâ bân bonsai. Wah, saghini sadhâjâ, ro? Ètalè'èn bonsai, yâ. Èpamekko, mekko, mekko. Sella rajâ, rajâ, rajâ. Mekko, wah. Mon la dhâddhi kan beringin la cè' rajâna kan accam orè bâdâ remma. Èbentuk dâ' remma. Osa nyarèyaghi senso. Lempang kapak polè entar-centar. Mon la towa nèka, mon la kadhung lambat sè nyarè èlmo. Aram ta' nèng bâlâi. Sè bâdâ, mala enna. Pangoca', jhâ' nya'-bânnya' dhâbu, kè. Kobhurân bi'-dhibi' sè bângè, ko. Kan mangkana Imam Syafi'i adhâbu, "Engko' mon adebat bân rèng alèm mennang malolo, kèng mon adebat bân rèng budhu kala malolo, ko." Mon rèng budhu èdebatna dâ' remma, nè. Rèng awam èdebatna dâ' remma. Jhâ' rèng pas dalil nga' rèya. Pokokna sanèka makè la jhâ' nya'-bânnya' dhâbu, ko. Mon la ngonya' la sanèka bâdâ remma. Dhu jhâ' la ghârâ kadhâ jârèya. Dâ' remma carana? Iyâ la ro'-toro'aghin ghâllu. Sè pentèng la ta' sara ka syarè'at, ènggi. Aro, bu nyèbu. Bâdâ mon è kanto mon orèng mabâdâ nyèbu, paghi' aberri' cantèng, bâdâ. Aberri' lampu. Mon binè' bâdâ sampèra. Mara ko' terro tao, è dimma dalilla ko' terro tao. Sarèng bab fikih, bab cantèng. Nemmo. Mara ko' terro tao. Tadâ', kan? Sè penting la bâdâ nilai, nilai napa? Sodako. Sè penting nyedekaè orèng sobung omor. La ta' mèkkèr jhâ' cantèng, jhâ' napa la mèkkèr, sè penting la ghânèka. Jhâ' bahas, jhâ'. Nèka mon èbahas ta' èonjhâng polè, jhâ' bahas. Torot, makaè nya'-bânnya' caca jârèya. Padâ iyâ mon rèng awam. Mangkana rèpot jhâ' moso mon rèng awam. Ghulâ bilân sè ghi' buru molè dâri Probolinggo ka anu, ka Madhurâ, ka Blumbungan. Bi' kèyaè ghulâ èdhâbuwi, "Sènga' bân jhâ' ngal-bângal mimpin tahlil." "Apa-napa, Kèyaè?" "Tako' ta' padâ tahlil." Mangkana, Pak, ghulâ mon è Jember nèka mon tahlil sè nèka, Pak. "Astaghfirullahal azim li abi wa ummi." Sè nèka, bâdâ sè nèka. Dâpa' ka Blumbungan la obâ. Padahal artèna padâ kèya. "Astaghfirullahal azim li wa li walidayya." Ta' la padâ. Kèng mon pas ghulâ maso' ka Blumbungan pas ngangghuy tahlil Jember. "Astaghfirullahal azim li abi wa ummi." Arè rèng Blumbungan pas ngoca', "Arè mon rèng anyar, rè." Ta' lèbâ ngobâ tahlil. Acora haram rowa, Pak. Mangkana èkoca' khilaful adah adawah. Membedai kebiasaan masyarakat secara umum, pastè èkamoso bân orèng. Mangkana dhâddhi orèng jhâ' dâ' manyalèndhâ, lè ta' bânnya' mosona, la ro'-toro'aghi. Ghulâ nang mon è kanto bu'-ngolbu' sè ngoca' kèng lanang. Padâna binè'an mon bâdâ rèng matè rowa, apa maghi' pas maca burda dâlâ ma'-masemma' rowa. Minta dakuri jiru nimbidi salami masajda. Sè matè lakè. Sè maca binè'an, arapa makè pas nyèngghâ bâjâu? Oh. Boh, ghânèka katarètan ghulâ, makè tarètan. Jhâ' ghânèka parpani-pandi'i, jhâ' mayyit ro bânnè alebbhârâna bhâkal. Ta' paddhâng, yâ. Sampèr ro mon parpani-pandi'i dâ' iyâ ro sampèr, alèt-bâlèt pagghun, yu, bâdâ ghâmpèr dâ' iyâ, yu. Yâ. Tinah, ko' pokon ko' ngabâlâ. Iyâ pagghun dâ' ta' èkèdingngaghi, jhâ'. Mon terpaksa maca'a burda, pajhâ' adâ' bhidhâna jhâu bân semma'. Ghi' mon semma' ka mayyit, pas èsaporè neng ducan sapa? Mon kèng jhâ' la ta' neng didâ' sè maca'a burda, pajhâu la. Bil Mustafa balligh maqasidana. Iyâ la, iyâ la, iyâ la. Ta' arep jhâ'. Pur jhâ' ma'-semma'. Mon binè' padâ binè'an, yâ torè. Yâ jhâ' rèng lakè' kadhâng aso'-langsong. Mon èbâli pas ngoca', "La, mon bâdâ Kè Musleh jhâ' maca'an burda, arapa? Kettat ghâllu, ro." Ah, kettat ghâllu, la sala polè. Adhu, lesso. Nyuk, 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 nyuk. Dhâddhi sè nyaman dhâddhi tokoh masyarakat, dhâddhi ma' kaè panèka la jhâ' dhing-ngèdhingngaghi. Mon abâ' la bhendher, mon la ta' sala ka Allah, ta' sala ka Kanjeng Nabi, la patorosa bâcaan orèng. Dhu, mon ngèdhingngaghi bhântan orèng, dimma? Dhu, jhâ' orèng ghun tao abhânta. Padahal mangkèn nèka sampèyan pas ta' cocok ka pidato ghulâ. Ta' ghun tao abhânta, mara ongghâ ka attas. Pategghu' mèka mon ta' tho nyalatho, yâ. Ghun abhânta mangkè sapa tao. Sè ghun ta' ngètè ka payettas. Dhu, jhâ' sampèyan pangabâs ka ghulâ kabbhi. Iyâ, lebur, yâ, kowa. Kèra ghânta andi' binè apa? Allah, alhamdulillah. Èngghi. Mon ghun abhânta mangkè sapa tao. Jhâ' Kè Sarip ro dâ' iyâ, ro bâjâna Kè Sarip ro kodhu dâ' iyâ, kodhu dâ' iyâ. Coba morok samalem bhâi. Ko' terro taowa. Mon ta' moros, yâ. Ghulâ ngajhâri ana' ghulâ dhibi' pelengngen. Ghulâ andi' ana' binè' manja ka ghulâ. Èajhâri Qur'an bân ghulâ. A, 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 a. Ba, ba. Ta' pas ajâwâb ana' ghulâ. Attas. Ètokol la jhâ' ollèna ghulâ ghânèka. Apa sè ghu ta' malarat aghâbây. Jhâ' mon alandhu' ta' kèra locot makè lebbâr. Mon ghânèka locot kabbhi. Dhuri berrâ'ân. Ètokol la. Ta' bisa jhâ'. Makè sarongnga locor. Alandhu' ro lesso, alandhu' ro paya, dimma jhâ' ta' locot makè lebbâr. Mon jârèya locot kabbhi. Allah. Dhâddhi ghulâ ètokol dâ' remma. Kan jhât sanèka, Ka'. Mon pandhi ta' andi' calo', kan? Iyâ. Ma' ta' andi'. Padahal tokang ghâbâyâ. Juwâl kabbhi. Tokang roma, coba. Romana orèng sè mapapan. Romana dhibi' ro bucor, ta' kajhâpo saghântèna jâ. Bhender? Wuh, iyâ, ko. Muslè rè ghun tao malaè, Ka'. Sala ngajhâri ana' dhibi'. Bâbâ, attas. Ghulâ mon enga' ka ghânèka, budhâ. Ma' ngajhâri ana' dhibi', ma' pelengngen, dâ' iyâ kè' tabu' can ghulâ. Bâbâ, attas. Ghulâ jâ' iyâ, ra. Yâ, bâgi embu'en ghânèka, Pak. Kan cèddhâ' nèka, Bu. "Wat-tiflu baina yaday rajulin la ya'isyu abada." Na'-kana' kènè' mon ètegghu' eppa'na ta' kèra abit odi', paghun èbhântèngngaghi. Mon embu' kan enjâ' nè. Yâ emban. Makè nangès ghuru pangoca'. "Tèdung, tèdung." Paghun nangès. Pèko'-tako'. "Padâ bâu, tèdung. Tèdung, padâ bâu." Bapa'na dâteng abâto. "Wa', bâungnga dâteng, la." Dhâddhi, eppa'na la èangghep din-dhâddhin ghi' di'-odi'. Kan sampèyan mon pegghel kan jhât sè lakè' ngoca' andhâ' iyâ, Bu. Ana'na nangès malolo. Yâ emban dhulâ lesso dhu kadhundhu sampèyan. Lakèna sampèyan tèdung. Wah, apa, sapana? Ta' tao ngemban. Mon soro aghâbây kadhâ' ap-sa'ap. Lakèna la èangghep ap-sa'ap. Mon aghâbây kadhâ' ap-sa'ap. Ya Allah. Dhâddhi kadhâ' iyâ rowa pas tanènga nyabâ. Ha, ha, ha. Ap-sa'ap, ap-sa'ap. San la mella' pas teppa' ka lakèna. Lah. Nè'-binè' jârèya. Mon lakè'an kan cèddhâ' nèka. Lebur ngobu mano' dhâddhi. Tahanan dâteng. Dimma tang tas, Pak? Sapa sè asakola? Iyâ, ghighir langsung. Ta' tao yâ, jâ' korè, alako apa rè? Terkembun, dah. Eppa' sè ngakè nèka lebur ka obu'-obu'en mano'en, dâlla ghighir ka ollèna mano'en. Iki napa bhunten? Torè. Jhâ' bâgi kembun malolo. Mangkana, Bu, sampèyan mon bâdâ musibatan, noro' ghi, Bu, ghi. Malè bhâghus sampèyan. Sampèyan nèka malè onèng. Bhâghus ta' bhâghus na' poto bânnè dâri eppa', Bu, dâri embu'. Eppa' nè ghun apa? Bibit. Bibit. Padâ bân jhâghung, ro. Jhâghung bisi dua. Èconglettaghi dâ' iyâ. Sè tembu rebbhâ, iyâ bâ'en, Bu. Wah, ngandung, dâ. Kan tembu, Pak. Dhâddhi, bhâghus ta' bhâghus na' poto dâri rèng seppo binè', bânnè dâri rèng seppo lakè'. Mangkana sampèyan noro' muslimatan. Dinah jhâ' ding-ngèdingngaghi mon ghun noro' muslimatan èkoca'è orèng. Jhâ' arapa jhâ'. Apa? Noro' muslimatan malolo. Lu pajhât pagghun abhânta orèng. Ngoca' sampèyan. Engko' noro' pagghun abhânta orèng. Ta' noro' sara'an polè ko'. Sè lakè' sampèyan bâ' ngoca', "Dhu apa? Noro' muslimatan malolo, dhu jhâ' pagghun bângal bân kako." Rè ko' noro', Ka'? Pagghun bângal. Ta' noro' ngkormen bi' ko' bân. Endi bânnè sè lakè' bâ' ngoca', "Dhu, dhu, dhu." Ma' bâ' ngormen, la, la, noro', noro', noro'. Jhâ' tako' èkormen. Sè wajib morok nèka bânnè Kè Said, bânnè Kè Abdullah, bânnè Kè Muzayyadi, bânnè Kè Musleh. Sèra sè wajib morok? Lakèna sampèyan. Yâ morok apa jhâ' ta' tao? Mangkana sampèyan sè ta' tao, bâgi binèna, Bu. Pak, bâgi. Ghuru la stres, Ghuru. Aro stres, Ghuru. Ghuru sè bisa tèdung, mon lakèna tèdung, ana'na tèdung. Mon ghun ana' tèdung, lakè ta' tèdung, ghi' to'-bâto'an, ta' aman, jâ. Lakè tèdung, ana' ta' tèdung, ta' bisa, jâ. Ghi' ju kemmè, ju taè, apa rèng sabârâng. Kèng buru la tèdung kabbhi, buru bisa. Mon rèng lakè' kanten. Maghi sè binè' ta' tèdung, sampèyan ngèdhâ, ta' masalah. Jâ' mon èjâgâi sampèyan pagghun ghighir. Mon rèng binè' malarat, termasuk sowarghâ bân, Bu. Iyâ, bân lalesso. Korean aja gayu. Jangan afik-fik malolo. Jangan pa-capa malolo. Sè nga'-ngènga'è, Bu. Kelakuannya bagus, nga' mangkèn bagus. Sampèyan noro' muslimat NU bagus, Bu. Mandok, ya Allah, numpak pickup, Pak. Allah. Toju' è labâng, aro mon pas dumpa. Ternyata bahagia itu tidak harus mahal, ya. Numpak pickup terasa Alphard ternyata. Kèng mon neng di attas pickup, mbiyan ta' langkong. Ollèna pangajiân, dhu, jhâ' bâburu, jhâ' paèlang. Dhu, jhâ' paham caca. Bân tao sè adâ'. Sè ghellâ' ro, apa? Dhu, ma' ta' karè èangghuy kabbhi. Tako' ta' tao orèng jhâ' soghi. Tompes jârèya la. Ghânjhârânna tompes, Pak. Èngghi, la dinal nang, pura-pura tidak tahu. Tèngghâl ghulâ mala'na kabinè'an malè anu. Ghi? Oh, saka'dinto pamator, ampon kalempa' istiwa. Ya, Din, ngonjhâng polè. Ya, ta' èpabhâjâng asar orèng. Orèng apa bân ghi' sèyang? Marèn jhâ' la compet rowa. Wah, engko' sè sala ghi, ya. Ko' lagghu' ètanya'aghi bân malaèkat, "Ma' lambat abhâjâng asar?" Cora'na ghi' poslè ko. Wah, engko' sè pettong. Neng sakejjhâ', ya mellang jhâ' ta' noro' abhânta. Akan pettong rè, ya. Wan, demikian. Tempat nèka dhâr terrosa barokah. Dhâr terrosa rajâ manfaatta. Kèyaè, bu nyaèna, sadhâjâ ghuruna kabbhi dhâr parèngna lanjhâng omor, sehat wal afiat. Dhâr santrèn dhâr parèngna èlmo manfaat barokah. Saka'dinto, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.